Horas, Majaha Buku Nabadia, Bibel Sian 5 Musa Bidu 22. Dang jadi paiday daw mo lobu manang biru-biru ni hahanggim laho lilu sian pungwana. Laos di padaw ho matam siya ni. Ikotugo mo doy mulag tu dongamu. Tung surape dang solhot dongamu tu ho. Manang naso tinadam ibana ikon pamam suhom mo doy tu bagasan bara ni pinahamu. Asa dilabung mo doy paima uso-uso dongamu disi dungi ikon pasuangomu tu ibana. Suang songonido bahenomu nang tu taringot halodena laos songoni bahenomu taringot tu ulosna laos songoni bahenomu nang taringot tu saluhut ugasan namago siya dongamu manang ahape na jupang ho dang terbahen ho padaomu matam siani. Dang jadi paiday daomu halo dini dongamu manang lobuna martinggangan di tongadalan laos padaomu matam siani ikon paheheomu doi rap dohot ibana. Dang jadi marpakian bawa ia perempuan jala dang jadi marpakian perempuan ia bawa. Ay manangise na mangulaho si songoni hagigian ni Jehovah de batam doi. Tung sura talpe jupako sada asar ni pidong di tongad dalan manang di atas ni hau. Dia manang manakas di tano maranak poso manang marisi pira laos inanai mamudupon anak-anak manang pirana dang jadi buatomu. Inana rap dohot aka anakna ikon paluau mudo inana. Jadi do buatomu anggo aka anakna asa marhasonangan ho jalaliling mangulu. Molo pajong-jong bagas na baru ho iko bahenomu do hadda-kadang humaliang tarup ni bagasmu. Asa unang apehonomu utang mudar tu jabum. Tung sura madabu halak siani. Dang jadi mardua ragam boni sabur honomu tu porlak anggurmu. Asa unang mago parbue ni boni nasi nabur hommi. Rab doho parbue ni porlak anggur hian. Dang jadi bahenon marsauga maninggala lobu dohot halodi. Dang jadi pakyommu hulos na mardua masam bonangna sianipu ni biru-biru rab dohot hori. Iko bahenomu diho akarabu ni tu na opat suhi ni sape-sapem na pinakem makukupi dagingmu. Tung sura mabuak boru sada bawah pola sanga sa purnasida hape magigi ibana muse di nasida. Dungi di patuputu bugasana jala di parwa-roa barita na tu halak nin nado. Nung anyan hubua parupuanon bahe jol maku hape dang hutopot nasida. Gabe dang jupangau di nasida taddani habajuonna. Jadi kobuano ni ama dohot inani buru-buru ima buruna. Rab dohot taddani habajuonna tuadopan ni situa ni hutai tu partukuan. Dungi dohonan ni ama ni buru-buru ima tu akka situa. Nung ahu pamuli nian burukon tu bawaon bahe jolmana kebe magigi ibana disi. Jala idama lam di patubu-tubu ibana gasana ninna do dang jupangau di burumon taddani habajuonna. Hape disodo taddani habajuonni burukon. Dungi ikon pahebangon nasida ma ulos na burungini. Dia dopan ni akasitua ni hutai. Dungi iko buaton ni akasitua ni hutai ma bawai laos pukulon nasida ma ibana. Jala da doon na ma ibana 100 rupiah lehonon nasida ma itu ama ni buru-burui asa di parora tu halak goar ni sada buru-buru na marbaju di Israel. Jalai kon hot nasida dolmana naso tupa bolokonon na nasida saliling mangulu ibana.
Alay itong sura sitong hatanay, dang jupang tutu, tadda di habajuan na di parupuani, ikon to guondo parupuani tubalian pitu ni jabu ni amana, jala dangguran ni halak dongan na sahuta do na sida dohot batu, asamate ala naung mangulahon haurahon na sida di Israel. Tung marmainan na sida di bagas at jabu ni amana, asa tung siap bahenommu hajahaton sian tonga-tonga mi. Tung surah terdapat sada bawa maruhum najat tu sada perempuan naung marharajaan. Koramate do na sida bunuan nang bawa nang perempuan dongan na maruhum najati. Asa tung siap bahenommu hajahaton siya tonga-tonga ni Israel. Tung surah adong sada buru-buru na marbaju. Naung oroan ni sada bawa hape pajupang na sida dohot sada bawa na asing di hutai, laos maruhum najat na sida ikon duasa na sida tuguan tu balian bahal ni hutai. Jala ranguron na sida dohot batu, asamate boru-borui, ala sumangangguhi, na sida atik pedi bagasan huta. Bawai ala ginuguan na jolmaini dongan na asa unang siap bahenonmu hajahaton siap tonga-tongamu. Ala itong surah pajupang diladang bawai dohok buru-buru naung orwani, laos digugui na sida maruhum najat, ola sasada bawa na maruhum najati marutak kosa. Alai dang jadi hahuamu anggo buru-burui, ala suada diulahon buru-burui do satu hamatian, ay songon sada halak na hehe mangalo dongan na, laos diputus hosana sumatusido hataon. Ay diladang do na sida pa jupangsa, mangangguhi pe buru-buru naung orwani hape dang adong nang go sa halak na terbahen mangurupi na sida. Tung surah pajupang sada bawa dohot sada buru-buru na marbaju na so oroat dope, laos ditakup na sida jala digugui na sida maruhum najat didapot halak, iko lehonon ni bawa na maruhum najat dohot parupuani 50 rupiah tu amani buru-burui, iko laos buaton na sida bahen jolmana ala naung ginuguan na nasida. Naso tupa bolokonon na nasida sa liling mangulu ibana. Dang jadi pagudangon ni manang ise jolma ni amana. Ala naung sapur amanai tu nasida. Butima mauliate.